Mwasala bwanji amalanzanga kwina kulikonse umene muli. Cliff Chinyama. Nkhani yomwe kumakhala mkamwa kwa Malawi wina aliyense ndi a Professor Arthur Peter Mutharika pomunyadira timanena kuti mkulukuta moyo. Dzina la mkulukuta moyo yomwe ndithu anayitchula yekha mwini wake kunena kuti ineyo ndine mkulukuta moyo, yomwe ikutanthauza kunena kuti anthu ena amene amakhala kumganizira kumanena kuti iye ameneyi moyo wake health zake sili bwino, iye mwina atha kutisiya mwachangu chachani, iyeyo anazinena kuti ine ndine mkulukuta moyo. Mawu amene watu tikamakumbukira anawatulusa kunena kuti ine ndine mkulukuta moyo pa msonkhano omwe unachitika ndithu mu mzinda wa Lilongwe kumtandiroko pa Chilima Mpunga ground. Dzina la mkulukuta moyo mwini wake analipanga launch kuti kokodi kumeneko. Nkhani si imeneyo. Pamene akupitirira kumapanga zinthu zomwe zikupereka chiyembekezo kwa Malawi, kwatulukanso nkhani ya nyowani yomwe ili mkamwa yomwe iye anayinenapo kunena kuti inetu ndikazangoti ndatenga boma ilili ndizakhazikisa Commission of Inquiry ya nyowani. Choyamba kunena kuti iyeyo pakukhala kwake mmene ankayenda ndi mmene iyeyo anali kunja kwa boma sankakhutisidwa ndi inquiry yomwe inakhazikisidwa mu ulamuliro wa MCP. Nkhani imene itangotuluka wina aliyense wasangalala nayo. Wina aliyense kumtima kwache kuli nde poyembekezera kuna kuti na Commission of Inquiry imeneyi ili pasano mlozo weni wa zinthu zomwe zinachitika kuliko kodi kuchikangawa. Ndi ikhala inquiry yokhayo yomwe izizilise mabala. Of course kuti sizingathekeretu kunena kuti anthu amene tinaluza pa nthawi imeneja abwerera, koma mbali inabe kaululu kamene timamva katha kuzizira kutengera kunena kuti tiziwa kuti chenicheni chinachitika pamene pachapo ndi chani. Koma ngakhale zinthu zili choncho, Amalawi akukhala ndi mafunso atamva kunena kuti kafukufuku ameneyi achitidwa ku parliament, ku nyumba yathu ya malamulo. So mmosabisa mmosapsatira Amalawi nkhani imeneyi tithanena kuti sakuyilandira bwino. Chifukwa chani? Nkhani yomwe imakhala mkamwa pakati pathu mponena kuti andale amatani kuti amabakirana. Chifukwa tunati andale amabakirana chifukwa chani? Chifukwa titha kuona kuti mkatikati ndithu mwa kagwede ka ndege kamene kaka pali ndithu mayina ena amene amaganiziridwa, amene anthu amakhala nawo mafunso. Anthu amenewonso ndi andale. Ndiye potengeranso ndi mmene ndithu timachitira zinthu zathu kuti kokodi ku Malawi kuno kayendesedwe ka milandu komwe kamakhalira m'makhoti muno zimaonesabe ndithu chithunzithunzi ono kuti andale amatani kuti amatetezana. Zomwe zikuonesa kuti mwinanso tu apapa kulipo kuthekera kunena kuti nkhani itha kungopondedwa chiona chake chenicheni osatani kuti osaziwika. Point number 1. Point number 2, nkhani imeneyi ikatuluka mu parliament pamaoneka ma emotion osiyanasiyana. Ena ndithu kunena kuti ngopangiratu point kuti iwe unapanga zakuti iwe unapanga mukuziwa chomwe ine ndikutani kodi ndikulankhula. Ndiye akuona kuti kodi zimenezizi sizingangopitiratu sizingachitike mwachindunji. Malo mokuti anthu akhale pansi aye pakafukufuku ameneyi una kuti chinachitika ndi chani. Kodi zimene zilibe kuthekera kunena kuti anthu aja amene amakhala ndi ma emotion kumatchulira kuti iwe unapanga chakuti kuti atha kungopangiratu zimenezi mopanda kufufuza. Ndiye mwaiki point number 3, wina aliyense kumuuza nkhani ya munthu wandale. Mawu aja amene amakhala mkamwa kunena kuti wandaletu ndi munthu wabodza. Tsono kafukufuku ameneyi akapangidwa ndi anthu andale, kodi Amalawi adzachilandira
kunena kuti chomwe chafufuzidwacho ndichoona potengera mbiri yomwe imakhala ili mkamwakamwa kunena kuti Wandale ndi wabodza. So maganizo anga pamene ndithu kafukufuku ameneyi Profesa Arthur Peter Mutharika akufuna kuti ndithu achitikenso, ndimaona ngati kunena kuti anayenera ndithu athe ayang'ane mbali zonse zomwe anthu ndithu zimatengapo mbali pa zochitika zosiyanasiyana zakayendesedwe ka dziko. Tikamana kayendesedwe ka dziko azipembedzo tikuyenera kuti akhale pamenepo, manani government akhale pamenepo, andaleso akhale pamenepo, ndithu tikunena kuti tini mabwalo athu amene kuli majaji akhale pamenepo, majournalist akhale pamenepo amene ndithu timaziwa kuti amatha kukunga mafunso, chifukwa kuti Amalawi tu kafukufuku ameneyi akufunisisa kunena kuti pali mafunso ena amene akufuna kuti atani kuti ayankhidwe, komanso pali anthu akenso amene ndithu akufuna kuti mafunso amenewo awayankhe, ayitanidwe akatani kuti akayankhe mafunso amene wawa. Chimenecho ndiye tizichitani kuti tizichiziwa, chifukwa akumayang'ana kafukufuku omwe anachitika uja amaona kuti anthu ena sanayitanidwemo amene amayenera kuti akalandire mafunso pa mphekesera zomwe ndithu zinkatani kuti zimamveka. Ena pali mphekesera kuti ndegeja anaganizidwa kuti asakweremo potengera kuti ndegeja inazaza. Anthu ngati mayina ngati amenewo amayembekeza kuti ndithu azikayitanidwa ku komiti kuti azikafusidwa mafunso. Pali zinthu zina zomwe ndithu titha kuona kuti amanena kuti amene ankayendesa ndegeja analibe makalata ojeni makalata awo analasana kachekedwe. Zinthu ngati zimene zozo zizikatani kuti zizikafusidwa kuti zimakhala bwanji kuti munthu afike pomupasa kuti tayendesani ndege imeneyi, taulusani ndege imeneyi. Ne pali zinthu zina ngati zomwe ndithu president zomwe anachita kulankhula kumana kuti ndege inafika ku Mzuzu, kuti ndithu anthu amene ajawo azibwera azitani kuti azifusidwa. Nde zinthu ngati zimene zizi zikuyenera ndithu kukhala ndi anthu okhwima nzeru, anthu amene amatha kuziziwa, anthu amene amatha kufufuza nkhani, anthu amene amatha kufusa mafunso, mbali zonse zikhale mulimo kodi zikhale mu kafukufuku ameneyi. Mwa chimene chichi ndikukhulupirira kunena kuti kafukufuku ameneyi atha kukhala opambana, opoza mabala, ozidzirisa ndithu, okhala ndi kuti anthu atha kupeza mayankho ena amene amakhala akuaganizira potengera kuti zinthu zijazo zikhala zikufusidwa. Anthu amene akuganizira akhala akukafusidwa kumene kuja. Mwaposaposa malo wina aliyense akufunisisa kuti zinthu zimene zizi zichitike pa mbalambanda. Ngati mmene umakhalira mulandu wachani kodi wazisankho yoja kuti akamati one kuti ofusa mafunso akufusa mafunso anthu Amalawi azikhala akumva akuonera kunena kuti funso litafusidwa ayankha zakuti. Ndiponso pakhale ndithu mwina mmene ndithu amapangira anzathu like mwina mwache ataimuzi pakulinji paja kumapezeka kunena kuti anthu ena pansi akutha kupereka ndithu akulemba ma message mwina kuwapanga reminder anthu ajawo amene akufusa mafunso amene uja pamene ayiwala amene tafusanisoni nili. Zinthu ngati zimene zizi ndikukhulupirira kunena kuti kafukufuku athu amene akukhazikitsidwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika atha kukhala ndi mayankho okhazikika kwa Amalawi. Koma ndikuona ngati kunena kuti njira iyi yonena kuti kafukufuku amene akangomusiya mu nyumba ya malamulo potengera ndi mmene ndithu zimachitikira mu nyumba ya malamulo, potengeranso ndi Amalawi kuluza hope kwa anthu andale. Ndikukhulupirira kutengeranso kunena kuti ma emotion amene amachitika mmene mujamo, ndikuona ngati kuti kafukufuku ameneyi sangathe kumaliza mafunso athu amene timakhala nawo ifeyo Amalawi yokhuzana ndi ngozi yomwe inachitika kuliko kodi kuchikangawa ija. Ndikukhulupirira kunena kuti izi Profesa Arthur Peter Mutharika akhala nazo